Au jotono saimana o kokno Tripura haste gnangui kokpirlai tongmani 13 August ni simi 15 August jora har Ghar Tiranga ma Palainai hinui phiaba agikhe jungnogo o jora 15 August haikeno rungnogo India flag hayakeba India bana tisajakmani rungnok simiya tangnok kwbangma office rogono phiaba o jora khe Bharat hatorni naikolphang saklai rekha jotoni nukhung hayakeba jotoni nogono India flag hayakeba India bana tisanani bagui saklai remani aboi keno tabuk phurungmung phurungjagui tongo kwbangma Sebok Khainai Rokno aboi keno korbuk CDPO Panendro Tripura dagima bai salchani bagui ICDS Sebok khai tongnai rokno rihinui training hayakeba phurungmung phurungjakha Ghar Tiranga ni bagui training program ongonadi wakaram mai training khai. Sir omo hairok training mane tamni noti training khlaijak mani. Training ongkha borokno didi mane dana su training khairo jate borokni jotoni area ro jotoni nawo jate jatiyo potaka uttolon khaidi nai সচেতন খাইরানি bagui para সচেতন খাইরানি bagui nok thangai bani bai borokno training khairo. Asar omo hairok puila da taklai ob bisini simi sengjak nana agi bodom hairok khlai khaimani. Age to office ro kai special institution joto institution ro tong khayo tabo khai ebar se special khai jotoni nawo national jatiyo potaka jeta abor ni abo to ani khaba bonsong mane kai abo ekta chini hani chungba Bharatiyo hani जों joto khansa ongmani khlai abo to sara 12 বছর ব্যাপী khlai jai dong. Hammai.